No i witajcie. 1 wrzesień, czyli trzeci lot konkursowy gołębi młodych u nas. I moi drodzy, gołębie wypuszczone o godzinie 7:05. Ogólnie pogoda, no słuchajcie, nie ma się do czego przyczepić, jest naprawdę fajnie. Rano oczywiście mgły, co jest naturalne o tej porze roku, ale teraz bardzo ładnie to wygląda, żadnych deszczy po drodze nie widać, z tym, że wiatr standardowo, słuchajcie, południowy, czyli spychający do morza, to raz, i później gdzieś po trasie też taki centralnie w dziób, on się tak troszeczkę zmienia, częściowo południowy, częściowo wschodni, czyli myślę, że to będzie wymagający lot. Miejscowość Kołbaskowo, 250 parę kilometrów, i ogólnie powiem Wam, że te loty z tego Kołbaskowa zawsze są ciężkie. Nie wiem z czego to wynika, ale to Kołbaskowo właśnie zawsze mi się kojarzy z takimi ciężkimi lotami. No zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. I co? Aha, zobaczcie, tutaj akurat przy okazji przygotowana herbata z glukozą, z witaminą C, bardzo fajny produkt właśnie z Owigora, elektrolity z Naturala, i cytrynka oczywiście do tego. I to, moi drodzy, na początek oczywiście trochę diety, a zobaczcie, tutaj czekają takie rośliny, suszki przeróżne na mnie. Będę robić jakiś wianek taki jesienny. Lubię takie rzeczy. Jakieś hortensje, zobaczcie, jak ta się pięknie przebarwiła. Ślicznie to wygląda. Także będę sobie później coś tutaj działać. Aha, ale wracając do gołębi, czyli co, ta herbata czeka na przylot, delikatna karma, dieta proteinowa, i to tyle. Zakoszowaliśmy 87 gołębi, dobrze mówię? Tak mi się wydaje, jeszcze muszę na listę później zerknąć, ale wydaje mi się, że 87. Aha, i słuchajcie, bo zerknęłam sobie jeszcze na ten Owigor. Pamiętajcie, teraz okres pierzenia. Ja wczoraj akurat robiłam też kąpiel gołębiom starym. Właśnie, świetny produkt z Owigora, ten Ovibat Essence. Ja Wam kiedyś już o nim wspominałam, pokazywałam Wam. No słuchajcie, naprawdę te gołębie po wykąpaniu są takie mięciutkie, no to jest niewiarygodne. No od kiedy zaczęliśmy używać ten produkt, ja zresztą poleciłam go tutaj też na filmie kiedyś, no to tam hodowcy też sobie od razu pokupowali i teraz słuchajcie, wracają i mówią, że jest różnica, naprawdę rewelacyjny produkt. Pamiętajcie o tych kąpielach właśnie w tym okresie pierzenia, żeby gołębie często kąpać, pomaga im to przy pierzeniu. Więc możecie sobie właśnie to połączyć z tym Ovibat Essence z Owigora. Będziecie zadowoleni. To jest produkt, który Wam mogę tak 100% polecić. Tak przy okazji, moi drodzy, bo akurat mówię, ten Owigor mi się tutaj skojarzył. I dobra, wracając do lotu. Gołębie w tej chwili 9:30, gołębie koło 11 powinny być. Może przed 11 trochę, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale ogólnie zerknijcie sobie, że też jest tutaj wyjątkowo spokojnie, tak? Tutaj jak gdyby bezwiecznie na ten moment. Mówię, po trasie południowy i taki w dziób gdzieś ten wiatr, ale tutaj już mamy zupełny spokój. No więc gołębie dzisiaj na pewno tak czy inaczej będą pracować ostro. Także co? Do usłyszenia, do zobaczenia troszkę później. Ok, siadałem pierwsze gołębie. Kurde, za 25. Ile siadło? 5 razem? No właśnie tak mi się wydawało, że coś za krótko to... No, nie wiem, czy ogony tutaj było widać na nagraniu, a tak się cofnęłam po kawę. O, słyszałam, że szwagier właśnie przyjechał. Dobra. Ach, kurde, jak one zaleciały, zaraz zobaczymy. Ale ogólnie troszkę szybciej jednak niż się spodziewaliśmy. I jest, zobaczcie,
Czy to widać? Piątka. 10:33. Kurde. To słońce tutaj świeci. Nie wiem, czy to widać. Czwarty. Ja sama tutaj nic nie widzę. Drugi i pierwszy. Dobra, czyli mamy piątkę w minutę. Ok. Pięknie. Pięknie, jeśli chodzi o ten początek, bo mamy piąteczkę, ale zaraz będziemy... Aha, jeszcze trzeba zobaczyć. Właśnie, muszę dokładnie sprawdzić, jak to typowanie nam tutaj. O, dokładnie, 6, czyli był jeszcze, zobaczcie, Krzysiek miał rację. Na pewno typowany. Tak, ten 410, typowany. Dopiero go odbiłem, tak? No, Ile? stracił. Stracił 2 minuty. Dobra, czekajcie. Okej. Dobra. No i okej, 6 stracił te 2 minuty. Idą następne. Okej. Ale pogoda, Kaziu, co? Petarda, nie? Naprawdę. Ja rano wstałam, to wiadomo, takie mgły były jeszcze ale mówię, kurde, już słoneczko, tak było widać, że gdzieś się zaczyna przebijać. Jaka rosa rano, nie? Tak, tak. Tu wszystko mokre było. Ale idą takie powinny iść, nie? Raz, 2, 3 chyba, ale tutaj Krzysiek robi teraz zamieszanie, bo deska chyba nie bije, albo mu się wydaje, że nie bije. I wyrzucił gołębie na dach. Jest kolejny? Nie, bije chyba, wiesz. Coś tam on chyba źle przeliczył. Jest kolejny. Okay. O, tu są następne. Dobra, fajnie, co? Jest banda. Zobaczcie, 2 białe. Razem usiadły. No okej. Jest, słuchajcie, około 400 gołębi. Także jest dobrze, ale lot wymagający. No nie jest łatwo, słuchajcie. Zresztą no, dystans już też prawie 260 km robi swoje, ale co Wam chcę pokazać? Co Wam chcę pokazać? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kto tutaj jest? Jest moja gwiazda. Jest moja gwiazda i słuchajcie, ten z boku, ten krasiak, którego widzicie, to jest podarka Marciszewskiego 8171, zresztą no, mega podobny do ojca. I też słuchajcie, też ostatnio sobie mnie upodobał i też po prostu cały czas tutaj siedzi przy mnie. Ale jest moja maluszka.
Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No Wasza pomysłowość, jeśli chodzi o imię, dla niej jest po prostu ogromna. Naprawdę tyle tych komentarzy, że po prostu szok. Jezu, on wskoczył na mnie tutaj, mały. Dobra, ale później Wam powiem. Okej, muszę sobie tutaj z nimi poradzić, bo one zaraz mnie... Czekajcie, no dobra. Mała, no co ty? Dobra, o. I on też. Dobra, a jakieś gołębie siadają? Czekajcie, no. Ale ty jesteś uparty, no wchodzi na mnie. Dobra, słuchajcie, muszę zamknąć, bo mi tu będą wyskakiwać. Dobra, i są kolejne. Ten młodziutki jest ten. Zobacz, to jak nie... Siadają. Siadają jeszcze grupami, więc dobrze. I tu kolejne. No to co, zerkamy sobie na zegar. Słuchajcie, 63 gołębie na tą chwilę, więc brakuje 24. I co, idę podziałać sobie coś z jakimś obiadkiem i wrócę do Was później. Dzień dobry, witam Was kochani. Z moją pupilą i zobaczcie, co ona robi, nie? To jest po prostu już wariactwo jakieś. Po prostu łazi po mnie, nie mam po prostu już do niej siły. No jestem cała podrapana. A jeszcze jak jestem w gołębniku, to wiecie, trójca jest oczywiście, plus dołączył jeszcze jeden gołąb do nich i one mnie po prostu cały czas atakują. Całe ręce mam podrapane, ale dobra, wracając do lotu dzisiejszego, muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Mówiłam Wam rano, że troszeczkę się obawiam, bo te loty z Kołbaskowa są ciężkie i to nie tylko dla gołębi młodych, ale też dla starych. No nie wiem czemu akurat tak się dzieje, że często na tych lotach właśnie coś tam złego się dzieje, więc troszeczkę się obawiałam, jak sobie ta młodzież poradzi. No i okazało się, że bardzo fajnie. Szkoda tylko, że słuchajcie, no widzieliście, nagrałam w sumie, no nie nagrałam tego pierwszego przylotu, czyli tej szóstki, która siadła razem, bo w sumie były w jednej grupie, a jeden się tylko nie odbił też, no widać to później, tak Krzysiek go tam szukał w gołębniku, nie wiedział, który to gołąb i później dopiero tam chyba stracił no na pewno z 1,5 minuty, no ale już mniejsza z tym. Fajnie, że ta grupa usiadła, a później też to ładnie szło, słuchajcie. No wiadomo, przy tych wiatrach, o których Wam mówiłam, czyli te wiatry południowe, no to nie ma siły, żeby przy tak krótkim locie tych gołębi nie zepchnęło do morza. Więc tam nad morzem te gołębie meldowały się pierwsze, ale u nas tutaj na sekcji Lemborg na pewno jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o czas przylotu, więc jestem zadowolona. Ogólnie powiem Wam, że jestem zadowolona z tego sezonu gołębi młodych, bo no jednak wprowadziliśmy kilka jakichś tam niedużych zmian, a widać ten progres, widać, że było to na plus. Dlatego mówię, czasami Wam mówię, że jakieś niuanse, szczegóły naprawdę, słuchajcie, robią robotę i są bardzo ważne. Dlatego ja też mówię, no cały czas staram się gdzieś tam rozmawiać z hodowcami, dopytywać, słuchać przede wszystkim i chociaż jakieś minimalne zmiany wprowadzać, zwłaszcza jeśli widzę, że coś nie gra, tak? Z tymi młodymi u nas wcześniej tak było, że te pierwsze loty, no zawsze one były, jeśli nie chore, to jakieś przybite, no czegoś im po prostu brakowało, tak? W tym roku no ewidentnie wszystko wygląda zupełnie inaczej, o wiele lepiej od początku, słuchajcie, gołębie
gołębie idą fajnie, słuchajcie, nie było żadnych chorób, ani żadnych symptomów nawet choroby. Więc to mnie bardzo cieszy i mam nadzieję, no wiadomo, z młodymi jest różnie, kurczę, ale mam nadzieję, że tak będzie do końca sezonu i nic się tutaj złego nie wydarzy. A teraz też jeszcze 2 loty nam zostają, w sumie te najważniejsze, takie najdłuższe, więc no, gołębie będą już się mogły troszeczkę wykazać, ale jeśli chodzi o pupilę, to powiem Wam, że ona też jest cały czas w czołówce, tak? Na pierwszym locie była na pewno w 20, na drugim locie była w 10 i dzisiaj jest w 20 też, więc wszystko wygląda fajnie. I 75 gołębi na tą chwilę, nie wiem czy Wam powiedziałam, czyli brakuje nam tylko 12. No zobaczymy. Pewnie jeszcze coś doleci, to na 100%, ale też słuchajcie, no jakaś selekcja musi się robić, tak? Tych gołębi też tyle nie może zostać, więc no najlepiej jak ta selekcja robi się, słuchajcie, na niebie, a nie my będziemy musieli później tutaj decydować, które gołębie mają zostać, a które nie, zwłaszcza, że z tymi młodymi, no to jest słuchajcie, no bardzo ciężko, tak? Bo często te loty młodych wcale nie przekładają się później na to, co gołębie robią jako dorosłe. No różnie to bywa, więc mówię, no jakaś selekcja musi się tutaj odbywać, a tych gołębi, no też no, nie pogubiliśmy za dużo na ten moment, bo cały czas, słuchajcie, no jest 90 w gołębniku, tak? Dzisiaj znowu coś tam zostało z takich gołębi, które były słabsze, coś tam niestrawione i kurczę, no sporo ich, a zostały tylko tak naprawdę 2 loty. No dobra, moi drodzy, będę kończyć. Słuchajcie, zabawa, którą ogłosiłam, czyli wybór imienia dla pupili, po prostu Wasza pomysłowość mnie przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Ja muszę Wam powiedzieć, że na początku miałam kilka takich typów, od razu mówię, kurde, to mi się podoba, ale później się posypało tych komentarzy tyle, że będzie ciężko. Chyba będę musiała Was prosić o pomoc. I nie ukrywam, że jeszcze tak dokładnie wszystkiego nie przejrzałam, jeśli chodzi o te komentarze, bo tego jest po prostu mnóstwo, tak? Na wszystkich social mediach gdzieś tam komentarze, jakieś wiadomości na komunikatorach i cały czas jestem do tyłu, jeśli chodzi o odpisywanie i na wiadomości, i na komentarze, ale postaram się przysiąść właśnie do tych imion, żebyśmy mogli tutaj wspólnie coś wybrać dla naszej gwiazdy. I co? Oby tak dalej, słuchajcie, oby przede wszystkim nie zginęła, nie? Bo my tu będziemy imię wybierać, tfu. A wiecie, wszystko się jeszcze może wydarzyć, ale na ten moment jest dobrze, to mnie cieszy. Także co, będę chyba kończyć. Fajna niedziela, więc jeszcze sobie musimy dzisiaj wykorzystać te ostatnie ciepłe dni. Tak szybko myślę, czy coś Wam chciałam jeszcze powiedzieć. Nic mi nie przychodzi do głowy, więc kończę. Myślę, że dzisiaj się już nie zobaczymy. Może coś w tygodniu Wam nagram. Jeśli nie, to standardowo widzimy się na kolejnym. W sumie już przed ostatnim locie. Kurczę. Z jednej strony jestem zmęczona już tym sezonem, bo to jednak wiecie, wiele tygodni, tak? Zaczynając od tych gołębi starych, słuchajcie, no ciągnie się to już wiadomo parę miesięcy, więc człowiek troszeczkę jest wymęczony, troszeczkę chciałby odpocząć. Z drugiej strony już z tyłu głowy mam gdzieś kurczę, że to się kończy. Wiecie, ta adrenalina taka, wiesz, niedziela przychodzi, a człowiek już czeka, zastanawia się, co będzie, jak wyjdzie. Więc będzie tego brakowało, zawsze tego brakuje i ja już tak sobie myślę, kurde, no szkoda, ale też no, nie dajmy się zwariować, trzeba też troszeczkę pożyć, troszeczkę poodpoczywać. Jakiś teraz urlop długi trzeba będzie zaplanować. Dobra, to tyle ode mnie dzisiaj dla Was. Pozdrawiam, dobry lot.